Dubreuil, rongé par l'angoisse. Même si le village situé dans la circonscription numéro 17, décrété zone rouge depuis le 12 mars, l'annonce de plusieurs cas positifs au sein du village a chamboulé le quotidien des habitants. Mo trouv li pe vinn inpe kritik pou nou landrwa. Parski zame ti arive enn problem koumsa dan nou landrwa. Afin sa, pa kone kot inn sorti, sa nou pa kone. Me selman, inn gagn kat, mo krwar bann zanfan lekol ti pe al lekol Notre-Dame, sepa kot sa, afin pa kone ki kolez, me pourtan inn gagn laba, la, enn parti inn gagn dan mo sime, sepa mo pa kone kot inn gagn sa. Sepa inn vinn aste legim kot Mwanson, sepa inn aste kiksoz dan laboutik, inn gagn sa, mo pa kone. Tou dimoun seki inn fer tes dan lari kot mwa la, be seki inn gagn pozitif, bann la tou inn vini, gard inn vini, telefonn enn, pran zot inn ale. Me nou, nou pa gagn okenn repons, me pourtan finn gagn de zour. Savedir nou ankor korek. C'est un sentiment d'inquiétude et d'angoisse qui pèse sur ce village de quelque 2600 habitants. Plusieurs villageois ont été conduits en quarantaine. Kouma mo pe trouve, landrwa se bien mos, pa kapav fer aktivite, pa kapav fer nanye, apar res dan lamezon. Se bien kritik. E se pa pou mwa, pou la personn de lafami ankor ki deza dan le karantenn. Sinon, kote aprovizionman, et cetera, zot pe kapav? Wi, wi, sa se ok, pe kapav, tan pe kapav, pe kapav, pa kapav dir non. Kouma nou trouve lamem la, nou vini lematin, pe pran bann komision, e apre midi pou ferme. E se bien grav, la pou nou, nou bann abitan, nou bizin pran nou prekosion boukou. Parski si nou pa pran nou prekosion, nou kapav gagn enn zone rouge extra danzere. Pour rappel, au 23 mars, 10 cas positifs à la Covid-19 ont été enregistrés dans le village. À ce jour, nous comptons 219 cas positifs à la Covid-19 à travers l'île.